Ayun na nga tada niya, ubing. Pukawan na. Yan mo, ubing. Pati na ko. Ha? Ha? Pati. Ay! Adat tigayam sang anak, oh. Ning kita man langen. Tatay kapag pukpukaw. Awanak. Ha? Awanak nga. Nga rod, napukaw ka tatay ke. Awanak. Tatianya ka. Apay, Tatianya ma. apay napanam ka di. Day baday lang. Jay, Day baday lang. apay nga ron ka makit-kita. Awanak turod. Ay. Apay pukpukawan nak. Awan. Ang kumang mangig. Anya ti kunam tatay. Anak balay lang. Ay, Basangarin na. ay. Oh, ano, napanin. Napanin. Niyobing na kan. Kulit. Andiyan na. Awanak ba? Awan nga rod, di ka nga rod makita. Hanti tanak ah. Awan. Pulos, sangka pulos makita ka. Taka muna, apay. Ay, na. Ay na, kasanon. Mamangkin. Awan, di mo. Papang. Acil pang. Awanin. Anjay balay dan. Napanin, ay no, apain ka no, mate. Ayam be. Ha? Ayam be. Agsamit nga rod. May ayam kayo lang. Hawan na. Ha? Hawan batu na. Apay nga rod. Baot meat. Ha? Agbaot, mate. Mm. Ay, sumo lang agsangit. Sikat agbaot. Baot ka ah. Ha? Pulis na. Na? Bigat. Anya? Pulis na bigat. Ay, pulis ka tatay bigat. Ay, isumo lang. Sumo lang agbaot ka niya. Apay agbaot ti pulis? Ay? Na? Galing ko. Ay? Yan, nagbaot ganyan ti pulis. Pag pulisak samot Pulis ka nga rin ti bigat. Ako? Nyamot natin na. Lala ka. Na? Ay na. Ay na. Ganito. Ay na. Ay na. Nyamot eh. Luto na. Titi. Titi. Nanay ko. Bad datin. Ustol. Agungit dan ni. Oh. Langgong ka ka no. Atot. Yawa dahil. Ikati oh. Kaput na to. Ang Bigat. alin kakabsat. Loktokwin dati ubing. Rabiin kakabsat. Yung mo niya orasan. Orasan tan. Dandan. Las 7:03. Oh. Kita nyo ate ubing aga. Pulis kano isuna tata. Iso nga agbabaot kano isuna. Babautin na di. Kadwa na nga ubing. Ta pulis kano isuna. Magasim netal at lahit na. Oh, ni kita niya i-plaster mo yun. Kasano ba yun? Ay. Ay, ikati. Stone. Bye-bye. Kakabsat. Bye-bye. Kasano ito yun? Tama.